قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Болсун. Шулай ваъзалар, насигьатлар этмеге бизге онгайлы имканлыкъ берген саялгъа, межитдеги намазгъа гелмеге онгайлыкъ берген саялгъа, Аллагьны, Пайхаммар алейгьиссаламны каламын халкъгъа етишдирмеге, шу Аллагьны да, Пайхаммарны каламын уьйренмеге онгайлыкъ берген саялгъа Аллагьу Таалагъа, Аллагьгъа кёп керен кёп макътавлар болсун, къардашлар. Гьалиги заманда информациягъа нечакъы да енгиллик бар. Любой затны гьакъында билмеге сюе бусанг, любой теманы гьакъында билмеге сюе бусанг, любой оьзюнг билмеге сюеген соравунг, затынг бар буса, информация артдагъы вакътилер бек доступный болгъан. Гьали жума гюн болгъан заманда шу насигьатлар гьакъында ойлашып ятып, зат гьакъында насигьат этейим деп айтып, шу наркотиклер гьакъында этмеге деп айтып токъташгъан эдим, къардашлар. Бу шу наркотиклер гьакъында насигьат этмекни маънасы, шу гьали шу интернет деп айтагъан зат бар, ону барыбыз да яхшы билебиз. Шонда гирип къарагъан заманда, шулай барагъан кюйде барса, шу гьукуматны гележеги ёкъ. Шунчакъы да шу наркотикге бакъгъан якъда бек бузукъ, бек положениеси бек бузукъ. Бизде чи ислам дин бар саялгъа, халкъ арада ваъза-насигьат этип, шогъар бир тергев берилеген саялгъа бизде ончакъы да эс этилмей де къала. Амма башгъа ислам дини ёкъ ер, орус якълагъа къараса, шогъар бакъгъан якъда положение бек бузукъ. Шондагъы положение гележекде бизде болуп къалмагъа болагъан саялгъа, шу теманы гьакъындан часто заманда бир айта турмагъа тийишли гёремен. О саялгъа бугюн насигьатыбыз наркотиклер гьакъында болажакъ, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагьу Таала айта: сен айт, я Мугьаммад алейгьиссалам, дей. إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Яшыртгъын этилип юрюлеген уллу гюнагь ишлер болсун, ачыкъ къайда да юрюлеген уллу гюнагь ишлер болсун, башгъа да ёкъ, бары шу уллу гюнагь ишлер барысы да гьарамдыр, дей. Сен шону ачыкъдан эт, яшыртгъын эт, башгъа да ёкъ, шу бек уллу гьарамдыр, дей. Эм мунда Аллагьу Таала бир строчка булан, бир сёз булан, бир-эки сёз булан бизге англата, эркин къайдада, кёп терен къайдада сёйлей, къардашлар, уллу гюнагь иш этмек гюнагьлы, гьарамлыгъыны гьакъында эсгере. А шу уллу гюнагьланы уллуларындан деп айтып санала, къардашлар, шу наркотик деп айтагъан зат. Айрокъда гьалиги заманда бу синтетический наркотиклер чыкъгъан, о дагъы да гючлюдюр. Шариат китапларда язылып бар: وأكل البنج من أفحش الفواحش يسلب العقل والحياء وهو حرام بلا شك. Мунда банж деп бир наркотикни бир сортун эсгерип, бу общий кюйде айтып къояжакъман, бу наркотик деп айтса да, огъар тюз болажакъ маънасы. Атын тутуп айтмаса да. Ким шу наркотикни къолласа, дей, шу наркотикни къолланмакълыкъ оьзге гюнагь ишлер арасында лап да уллу гюнагь ишлерден бирисидир деп айтды, дей. Неге? Неге тюгюл эсе, يسلب العقل والحياء, шону къолламакъны адамны гьакъылы да тая, адамны намусу да, гьаясы да тая, шексиз шу наркотикни къолламакъ гьарамдыр деп айтып эсгере. Шончакъы да шулай гючлю кюйде шогъар бакъгъан якъда гьарам деп айтып эсгере, гьатта шогъар бакъгъан якъда эдебини, гьюрметини этмегиз деп айтагъан затлар да бар, къардашлар. Гьали биз билебиз, бусурман адамны намусу да, гьаясы да, малы да гьарам деген зат эсгеребиз. Неге? Неге тюгюл эсе, бир бусурман адамгъа, бир бусурман бир башгъа бусурман адамгъа эдеп, гьюрмет этмеге борчлу болагъан саялы. Амма шу наркотиклер булан заниматься этегенлерден шончакъы кёп зарар бола. Гьатта шолагъа бакъгъан якъда гьюрметни де къоюгъуз деген затны эсгерип геле, къардашлар. О гьакъда сёйлей туруп айта: ولا تصافحوهم ولا تعانقوهم ولا تسلموا عليهم, дей. Шолай наркотиклер булан заниматься этегенлер бар буса, къолун узатып, къолун узатмагъыз, дей. Къучакълама тюшген заманда къучакъламагъыз, дей. Ассаламу алейкум деп салам берме тюшген заманда салам да бермегиз, дей. Неге? Неге тюгюл эсе, шу наркотик деп айтгъан зат шончакъы да халкъгъа зарал бере. оьзюне зарал бермекден къайры башгъа халкъгъа да зарал бере, гьатта шо халкъгъа зарал этеген ишлени уьстюнде машгъул болагъан саялы, оьзю къолланмакъ болуп, башгъалагъа шону яймакъ болуп, сатмакъ болуп, шулай затлагъа заниматься этеген саялы, шондан хыйлы халкъгъа зарал болагъан саялы, шогъар бакъгъан якъда эдепни, гьюрметин сиз къоюгъуз дей, этмегиз, юрютмегиз дей. Къолугъузну да узатмагъыз шо адамгъа дей. Гьали бир-эки статистикаланы эсгерип гелейим, къардашлар. Гьали бириси сёйлей, 90-нчы йылланы гьакъында эсгерип, Горбачев да гелип, ондан сонг узакъ да къалмай Ельцин де гелди. Биз, оруслар айта да, Россияда положениени гьакъындан, биз 90-нчы йылда сав целый поколение тас этдик дей. Неге сав целый поколение тас этдик деп айтып сорасагъыз, неге тюгюл эсе, шо заман баягъы совет гьукумат да ёкъ, совет гьукумат законлары да ёкъ, шариат болуп, шариат законлары да ёкъ, Аллагьдан да къоркъмай, закондан да къоркъмай, адамлар йиберилип къалгъан эди бир заман. Шо заман баягъы гьукуматны бузма сюйгенлер, бу гьукуматны, халкъны къыйынына бай болма сюйгенлер башлады шо гьаракъыны яймагъа. Шо гьаракъыдан таба, чагъырдан таба, учуз шо ичкилерден таба сав целый поколение биз тас этдик дей. Хыйлы халкъ аз болду дей Россияда. Шончагъа да шулай уллу заралы бар деген затны айтмагъа сюе, къардашлар. Гьали бу айта, бу этеген доклады дюр эди, къардашлар, 2002-нчи йылларда. 2002-нчи йыл доклад, 2004-нчю, 2002-нчи йыл, шу заман доклад. Гьали дагъы да уллу къоркъувлар гелип тура дей бизге дей, бу наркотикни гьакъында сёйлей. Гьали шу наркотик ким деп айтагъанда, шунча да кёп заралы бар, гьукуматны уже экинчи поколениябыз да бузулуп бара бизин дей. Эгер де дагъы да шулай уьчюнчю бизге удары болса, бизин гьукуматыбыз савлай тюбюнден тайып, бары бузула, дарбадагъанча, эгер де шу наркотик деп айтагъан заралны алдына чыгъып, шону токътатмасакъ деп айтып сёйлей, къардашлар. Гьали бир гьадис бар, къардашлар, зарал болмай боламы, къардашлар? Къарагъыз мунда айтагъан затгъа. «Гьум ла шаррул ашрар ва гьум минни бариун, валлагьу мингьум бариун», дей. Адамлагъа этмеге болагъан зараллы ишлени арасында лап да уллу зараллы ишлерден дей шу наркотик деп айтагъан зат. Муна банжи деп айтагъан конкретный бир наркотикни аты тюгюл айта. Тек шу бары общий, бары наркотиклеге геле, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Мен де шу наркотикден заниматься этеген адамлардан, шу тартагъанлар болсун, ичегенлер болсун, сатагъанлар болсун, шу адамлардан мен де тазаман, Аллагьу Таала да шу адамдан тазадыр», — дей. Мен де, Аллагь да таза деген затны маънасы недир, къардашлар? Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала къарамажакъ шу адамлагъа. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам къарамажакъ шу адамлагъа. Аллагьны да, Пайхаммар алейгьиссаламны шафааты болмагъандан сонг, ондан артыкъ уллу языкъ адам болурму, къардашлар? Гьали сорав бермеге боласыз: неге мунчакъы да булай наркотиклеге булай къатты кюйде неге айта деп айтып. Неге тюгюл эсе, къардашлар, шундан таба бары яманлыкъ шундан таба чыгъагъан саялы. 2012-нчи йыл бириси бир статистиканы эсгере туруп айта. 2012-нчи йыл Россияда 5 миллион, 6 миллионгъа ювукъ, 2 миллион, 2 миллионгъа ярым наркоманлар бар эди. Артда сонг бир башгъа статистикагъа къарады, бугюнге ерли 8 йыллар гетип тура. Гьали ону уьстюнде тюрлю-тюрлю сёзлер бар. Бирлери айта, бу сагьат гьали Россияда 5 миллион, 6 миллион адам наркоман деп айтма сюе. 8 йылны ичинде почти эки керен артгъан, къардашлар, бу наркоманланы санаву. Эгер де 8 йыл, 10 йылны ичинде, например, гьалиги бу сагьат 5 миллион, 6 миллион адам бар буса, дагъы да бир 10 йыл гетген заманда шо, ону санаву 10 миллион, 12 миллионгъа чыгъажакъ. Дагъы да 20, дагъы да 10 йыл гетген заман ону санаву 24 миллион, 30 миллионгъа чыгъажакъ, къардашлар. Буквально шуну яманлыгъындан 30 йыл ичинде, 40 йыл ичинде сав гьукумат бары девюр ёкъ болуп къалмагъа бола, къардашлар. Гьали шону гьакъында сёйлей туруп, къара, Пайхаммар алейгьиссалам неге гючлю айта? Шулай затлар болагъан саялы гючлю айта, къардашлар. «Ва ман акалагьа тара нурул имани мин къалбигьи ва гьува малъунун ва ямши ала арди вал арду талъанугьу ва ин мата ала гьалигьи фатагьаллагьу фи къабригьи бабан минан нар ва юктабу байна айнайгьи гьаза айисун миналлагьи таала», — дей. Именно шулай халкъгъа адам инанып болмас, кёп зарал болагъан саялы къатты кюйде адам айтып ойлашып болмай кюйде къатты сёйлеген сёзлер бар, къардашлар, шу наркоманияны гьакъында. Гьали мунда айта, шу наркотикни къолласа, дей, Аллагьу Таала ону юрегине иманын, нюрюн тайдыра, дей. Адам юрегине иманны нюрю тайгъан заманда яхшыны да айырына билмей, намус да ёкъ, ягь да ёкъ. О адамны не затла къаравулламагъа да бола. Не зулмула къаравулламагъа бола, къардашлар. Адам юрегине Аллагьу Таала иманны нюрюн тайдыра. وهو ملعون. О адамгъа, о адам налат берилген адамдыр дей. Шо адам топуракъ уьстюнде юрюжек, юрюген топурагъы шо адамгъа налат берер дей. وإن مات على حاله فتح الله في قبره بابا من النار. Эгер де шо адам оьлсе, оьлген заманда къабурда шогъар жагьаннемни уллу къапусу ачылар дей. ويكتب بين عينيه, гьали къабургъа гирген заманда эки де гёзюню арасында язылып болур: هذا آيس من الله تعالى، أي من رحمة الله تعالى. Оьлген заманда эки де гёзюню арасында, мангалайында: «Бу пуланча адам Аллагьны рагьмусундан умут уьзген адам», — деп айтып, шулай язылып болур деген. Шулай гючлю сёзлер айтылмажакъ эди, къардашлар, гертиден уллу зарал болмагъан эди буса. Дагъы да бир башгъа статистиканы къарагъан заманда, къардашлар, бу бизин Россияны алдагъы пачасы Медведев сёйлей. Алда наркоманлар 25 йыл, 30 йыл, 40 йыл уллу адамлар наркоманлар эди буса, гьалиги наркоманлар 12 йыл, 13 йыл болагъан яшланы арасында хыйлы адамлар чыгъып бара, наркоманлар болагъанлар дей. Гьали школалагъа къараса, онда наркоман тартагъан яшлагъа къараса, къардашлар, 12 йыл, 13 йыл, 14 йыл болагъан яшлар уже наркотиклени полностью къоллама башлай, къардашлар. А мундан биз не зат англайбыз? Алгьамдулиллагь, бизде болмас бугъай шолай зат. Неге тюгюл эсе бизде межитлерде Къуранны да, гьадисни де айтып, халкъгъа англатып, бираз тормоз сама бар бизде. Къуранны да, гьадисни де айтып, халкъны къоркъутуп сама болабыз. Онда халкъгъа ёкъ чы олай айтагъан сёзлер де, къардашлар. 12, 13 йыл болагъан яшлар, хыйлы яшлар бар, наркоманлар болуп турагъан. Шундан биз не затны англайбыз? Значит, сатагъан наркотиклер доступный болгъан. Значит, шо школалар бар, яшлар барып наркотик сатып ала буса, значит, шо наркотикни сатып алмагъа онгайлыкъ бар, возможность бар, шонда сатагъанлар бар, къардашлар. Яда сатагъан ерлер бар буса, яда буса шондагъы гьукуматны ишчилери тийишли гёре оьзю иш юрютмей, яда буса шоланы сатагъанланы якълап, акъча да алып, шоланы якълап къоя, къардашлар. Ахыр къыямат гюнге ювукъ бола туруп бир заман гелер, мени умматыма гъубайра деп айтагъан бу наркотикни, бу растенияны къоллайгъанлар болур деген. قيل ما ذلك يا رسول الله. О гъубайра деп айтагъан зат недир, не растения деп айтып сорагъан дей. Олар айтды дей, бу конопля деп айтды дей Пайхаммар. فإذا لقيتموهم فاجلدوهم. Сиз шолай адамланы гёрген заманда, эгер де сиз тапсагъыз шолай адамланы, сиз шоланы такъсырлагъыз, шоланы чувукъдан чыгъарыгъыз, шоланы наказать этигиз дей. Башгъа оьзге риваятларда бар, فاقتلوهم, сиз шоланы гёрсегиз, уруп оьлтюрюгюз деп айта. Гьалиги заманда бу наркотиклер гьакъында сёйлесе, къардашлар, гьали артда чыгъагъанлар зор ва яман гючлюлер бар. Синтетический наркотиклер бар, къардашлар. Гьали алда анашаны токътап къала эди буса, гьали авзуна салагъанлар да бар, бурнуна салагъанлар да бар, гёзюне тёгеген де бар, къулагъына тёгегенлер де бар. Лезвияны къолларына гесип, ону уьстюне бир затлар этип, шу къанына таба наркотикни берип, олай эсирегенлер де бар, таблеткалар къоллайгъанлар да бар. Шулай бара-бара турса, къардашлар, халкъны гележеги болмай. О саялы айрокъда бу гьукуматны ишлерине байлавлу болгъан, шу наркотиклеге байлавлу болгъан адамлагъа да, шолагъа да айтмагъа сюемен. Шулай затлагъа тергевлю болсун деп айтып. Айрокъда школагъа барып, школа яшларыны уьстюнде туруп, шолагъа тергевлю болма герек. Ким биле, нагагь шолар тартагъанлар бар буса, къоллайгъанлар бар буса, шоланы учителлери булан сёйлеп, шоланы ата-аналары булан сёйлеп, шу къайда къоллагъан, нечик болгъан деп айтып, шулай затлагъа. Айрокъда школадагъы яшларындан шу милициябыз болсун, полиция болсун, шолар бек тергев берме герек. Неге? Неге тюгюл эсе бугюн шоланы, шолай ишлени уьстюне къарамагъа деп айтып гьукумат салгъан. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда шолар тийишли кюйде шу ишни арекге юрютмесе, Аллагьны алдына баргъан заманда шу адамлар жавап бережек, къардашлар. Оьзге гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «الغبيرة أشد، والغبيرة أشد من الخمر ألف مرة، من شرب الخمر فهو مذنب. ومن أكل غبيرة مستحلا فهو كافر لا إسلام له. ولا دين له، ولا صلاة له، ولا صوم له، ولا زكاة له، ولا حج له، ولا حجاب له، فهو ملعون في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان», – дей. Шу Гъубайра деп айтагъан наркотикни заралы, гюнагьы, оьзге ичеген ичкиден, шондан къазанма болагъан гюнагьдан эсе 1000 керен артыкъдыр деп айтды. 1000 керен артыкъдыр шу наркотикни гюнагьы деп айтды дей. Шону къоллайгъан адам гюнагьчыдыр. Шону къоллайгъан заманда олар, имамлар, охугъанлар бош лакъыр эте, токътап болмай булар сёйлей деп айтып, гьарам затны гьалал этип, ярай къолламагъа деп айтып, шону гьалал этген заманда, فهو كافر. О капирдир деп айтды. Ислам динден чыгъа о адам деген. لا إسلام له, о адамны исламы да болмажакъ. ولا دين له, ону дини де болмажакъ. Шо адамны намазы да болмас, шо адамны оразасы да болмас, шо адамны закаты да болмас, шо адамны гьажы да болмас. Шо адамгъа гьар бир хатар-балагьлар сакъланмакълыкъ да болмас. Биз айтабыз, пуланча яхшы амал этсе, олай этсе, Аллагьу Таала гьар бир хатарлар, балагьлар сакълай деп айтып. Шолай гьар бир яман затлардан сакъланмакъ да болмас. فهو ملعون في التوراة. Аллагьу Таала о адамгъа Къуранда да, Забурда да, Инжилде, Тавратда, бары кёкден тюшген китаплар ичинде Аллагьу Таала шолай адамлагъа налат бергендир деп айтмагъа герек. Гьали бир башгъа ерде къарагъанда, онда булай бир тамаша затны гёрдюм, къардашлар. Гьали бу мен айтагъан сёзюмню гертилигини гьакъындан. 1900-нчю йыллар, приблизительно 100, 110, 120 йыл алдын, бу гьали Китай деп айта гьукуматны развитиясыны гьакъындан онда бир сёйлей тургъан эдим. Онда айта, шо вакътилер гьали шу Китай деп айта гьукумат гючлю кюйде гётерилип барагъан йимик, бир 100, 120 йыл алдын шо Китай деп айта гьукумат да гючлю кюйде оьрге барып гётерилип бара эди. Бу гьукумат ара заман гетген заман гиччинев Япония деп айта гьукуматны яртысын къолай къолгъа алгъан эди. Неге алгъан деп айтып сораса, неге тюгюл эсе, оьзюню заманында Англия болуп, башгъа гьукуматлар болуп, олар бу гьукуматны биз дагъы кюйде бузуп болмажакъбыз, ичинде таба бузсакъ тюгюл эсе деп айтып, полный ходом наркотиклер йибере, йибере, йибере туруп, шонча гючлю гьукуматны тёбен этип, ичинде Япония бир аз заман ичинде хыйлы янып, давлар этип алды. Ай, шундан биз англайбыз, шу наркотик деп айтагъан затдан таба, Аллагь, шондан таба адамлар да, халкъ да, эл де, гьукумат да, бары зат да бузулады. Шо саялы, къардашлар, шундан бек къоркъма герекбиз. Аллагьгъа да ялбарып тилеме герекбиз. Аллагьу Таала бизин шулай гюнагь ишлерден сакъласын деп айтып. Оьзге гьадисде айта: «من أكل لقمة من البنج قبح في قبره على صورة الكلب الخنزير». Шону къолласа дей, оьлген заманда Аллагьу Таала шо адамны бетин донгузну да ва итни де суратына айландырар дей. «ولم يخرج من الدنيا حتى يرى مكانه في النار». Шо адам, къоллайгъан адам, эгер де тавба этмесе, гьёкюнмесе, Аллагьгъа ялбарып, шо яман ёлну къоймаса, оьлген заманда Аллагьу Таала шо къабурну ичинде оьлгюнче алдын шо адам оьзю барагъан жагьаннемни ичиндеги ерин гёрсетер шо адамгъа дей. Эгер де тавба этип, шо ёлдан къайтмаса. «حتى يرى مكانه في النار، لعنة الله عليه لا تنقطع أبدا». Арты битмейген кюйде Аллагьны налаты шо адамгъа болур дей. Я Аллагь, Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала шу яман ишлерден Аллагь бизин барыбызны сакъласын, я Аллагь. Ону гьакъында айта туруп эсгере муну: «وتورث الحكمة الشيطانية، فمن أكلها لا يموت مسلما إلا أن يتوب». Шону къоллагъан заманда шайтанны къаркъарасындагъы хасият, къылыкъланы шону ичине тувдурар дей шу наркотиклер. Гертиден адам тартгъан заманда оьзю не айтагъанын билмей, оьзю не этегенин билмей, гьарам затланы гьалал эте, гьалал затланы гьарам эте, оьзюне бир понятиялар, затлар бола шону къолламакъ булан, къардашлар. Шо адам эгер тавба этип къайтмаса, шо адам имансыз оьлер. О саялы, къардашлар, уьйге баргъан заманда да яшларыбызгъа гьар заман шуну гьакъында айта турма тарыкъбыз. Шу гюнагь ишден сакъласын, шу гюнагь ишден арек болсун деп айтып, шу милициялар болуп, шолагъа да тилевюм, сельсовет болуп, шолагъа да тилевюм, шу алдыгъызда ишлеп турагъан милициялагъа, шолагъа да айтып, шу наркотикни сатагъанлар бар буса, шагьарда болсун, Халимбекавул болсун, къайда болсун, шолагъа барып, айтып, англатып, билдирмек. Шу ишлени къойсун деп айтып. Шунда токътагъан адамлар арасында шо тартагъанланы билегенлер бар буса, шону сатагъанланы билегенлер бар буса, мен айтгъандан сонг, къардашлар, шо сизин уьстюбюзге борч да болуп токътай. Шоланы янына барып, арив ваъза-насигьат этип, арив айтып, англатып, ола: «Агъам, иним, сен шу затны этме», — деп айт. Аллагьу Таала Муса алейгьиссалату вассаламны Фиръавунну уьстюне йибереген заманда Аллагьу Таала буюрду дей: «قولا له قولا لينا». О Фиръавунну уьстюне баргъан заманда арив къайдада англатып, арив сёйлеп, арив динге чакъыр деп айтып буюрду дей Аллагьу Таала. Шону йимик, шулай арабызда адашгъан адамлар бар буса, шуну къоллайгъанлар бар буса, терс ёлгъа тюшген адамлар бар буса, къардашлар, шулай адамлар гёрген заманда бизин борчубуз арив гелип къырыйына барып айтып англатмакъ. Ола: «Агъам, шуну тартмагъа да гьарам, шуну сатмагъа да гьарам, шундан арек турма тарыкъ. Эгер де шуну къатты кюйде тутсакъ, шу ёлдан таймасакъ, ахырыбыз бизин бузукъ болажакъ. Сен оьзюнгню атанг-анангны ойла, атанг-анангны гёз алгъа гелтир. Сени алдынгда яшларынг бар, уланларынг бар, къызларынг бар, оланы гёз алгъа гелтир», — деп айтып, арив къайдада ваъза этип, насигьат этип, терс ёлдан тай, тавба эт, Аллагьгъа ялбар, къой шу яман ишни деп айтып, шулай айтып, гьакъны бизге етишдирмеге борчдур, къардашлар. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Я Аллагь, Аллагьу Таала бугюн болгъунча этип турагъан садагъаларыбызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гьали затлар сёйлеп де къалгъан эдим. 155 минг манатдан бир аз къолай акъчалар жыйылып тура, шу молланы зарплаталары затны къошгъанда деп эсгерди. Къардашлар, бир аз къалып тура, бир аз ягьланып, бу ахырынчы жумададыр. Шу болагъан зат кёмегибизни этейик, иншаллагь, ахыры къыямат гюн болгъан заманда уллу хазна болуп табулажакъ, къардашлар. Бир яшикге садагъа берип, шулай этейик. Салату жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар. Аппаратыгъызны алыгъыз. Жаназа намаз.